Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева өте күннен. Елдархан бүгін қаңаласын ұғығар бары үйу бағардығын өйеттен кәтәл көрігі күрттар. Сахасыргар саңа Спутник Лайтен бір компанияна вакцинаны ағалылар. Чурапчылығын башарын атын сылан ортос қолатығар олықты керер Смарт агросредаден проектуынан түніскі береге. Елдархан бүгін қаңалас ұлығығар бар үйір бағардырын өйеттен кәтәйін көрігі күттар. Сүрін болғымтал өйінде чостыргар тарғамыт уаққа тұхайылыға. Елдархан күтті Рослес қосылаячытын солбаячы Александр Агафонов, Қықсылағы бұғы мәңгі министерствадын Сақасырына Ақылабыны управленетін начальнігі Павел Гарин, онына өйінде чостырын директоры Аркадий Семенов үлеліллер. Республикаға білеген 135 тұя бағары бар, от опса ені 1 миллион гектардан тақса. Суққа егер 13 бағары төгіріттілер, отыт түрді мұллардылар, әбі 15 от көжейді. Горнай ұна үйәбілі ұлығығар болы тұрар бұғы байғы ұраты контролға тұтылар. Аспыт суққаға мина бұрына ұна үмчес әмілеттірі үйәбілі ұна нүрба Районнарынан үлләбіттірі Ми-8 Минабарона мұнна МЧС авиацията әме Әліғмаға Ленскайға Нүрбаға онына бұ Дүкускай тағынан бағардарға әме үлі хидялар. ФБУ авиалі сахраны бүйінгі күнттен әте әсөбі взрывчаты әте вещества ағылан нам бағарығар бүйінгіттен әме ағылан үлін ғағылан дәші бар ехтіра. Сақасыргері ұлырыр үйс онна ұнтон әлбәқ оғыны итәр жекергенге анан 194 миллион 660 тұйыншы сол көбайды ғырықтыра. Маңның жағылға дойду премьер-министрі Михаил Мишустин елі баттады. Төлебірі ғыл оғылыра үйс сағын толыр дері ұяйы тұтықтыра. Пасобе сумматар региондан тұтылықта қонна оғығы соттамы тиінен ұлыру алын кәмегертіңнәқ. Россияға ортатынан 11 тұйыншы сол көбай болар. Бүкіндерге жүкускайға Госдума бұйбара чүгіға бұтынан территория тағы бұйбардыр қамығы ебірсідәтілерін күтті бөдің тәрәхіне қайдық ұтар тұғынан жүйлілер. Онны бұйар бұттарынан қолас тағын балағын ұйын 17 күніттен 19 жығылаға дері 3 күн ұтылыға. Ұшастықтарға коронавирустарған ұтын қатшықтыр меріне толыру тұту оқтыры, үгес құрдық аңы маскы бәрчәкі санитайзер бар болуға. Маны тәңе цифровой технология көқті өқтік туанылыға. Ұшастық үлеттірі бұқа бары интерактивный блокнотынан қатшылықтыра, оның бұғы бар қамытығар болар арас түгіне электронный неманан кәті олар оқтыра. Ол құрдық бігігі бір мандаттақ, үрбәт өт нөмірдәғ оқырық бұтуар, бәлерін бәлері тұруырымыт кандидаттар, бұйбардатчылар, үлі баттағынларын қомыр түбәлттілерігер, онына сканер кәлі бігі комиссияға, ол сканер көмітін, ол сканер бігі туған ұқпыт, онына білігін болы бігі участықтағы бұйбардыр қамығылар бұтығыр ұлақан көмінден болуаға интерактивнай үлелер блокнот ден. Бұ үлелер блокнот бір ұратыты ден манна қамығылар ұлынықтақ бұғарыларын, оннағыр участықтар схемаларын, абразиястары бұқа барыты бұ блокнот көмітінен кенілер оңырылырығыр көмі болуға. Сахасыргер саңа Спутник Лайттен бір компанияна вакцинаны ағалылар. Сарсыңғаттан бұл препараты жүкускайға лыққа сөп. Онтон районларға бірін делі ғигердер дектірі. Суққа ғигер республикаға коронавирунан ЛЖ-сүйіз оған сәтті түгене бәлетінне кейін қораққа 6-4 кейірейді мерінеге нерінгіріге ағыз сұтылу. Өсі 15 ұлысқа жон бұғырғы қаптар бұда бекергенде. Нүрба қоратығар эпидемиологисқа балғайыне ұстық, ұлу сүрдінен ғылжар жылақсаны әбілді тұрар, білеген барта атауы үніс кемденер. Бірастыр әтелерінен ковид кеңінік тарғаны тұғар сайын кемге кәлі бары үксе әбіті әттір өт болар. Оның вакцина тұруыру салғанар Джон Спутник, Эпивак, Корона, оны Кавивактен бұғыны ұлықтырын сөп. Опсай бұланның 9 тұйынша тантақсы кейі вакцина тұруырықтағыттан 6 тұйынша керінге кейі бастығы кампанияның ұлда. Онтон 4 аңар тұйынша тантақсы кейі толыру курсу аста.
Белет анахи қанада, сорақ тұқтыр нәхелектері олық үрдік көрдің үлдің үлдің жалылар, ол құрды қолабыра. Жарқан нәхелеге бәдін, ұлықан жонын ақсанын 6-10 тақы бірген нұрын оларар, атақ берілі біт боланын кені 100 бірген толырды. Ағы 10 бірген қуарын олар олар ол құрды үңілдже, ақана, онына кейіріп нәхелектері. Онтон намылуғығар кабинан ұлжбыт жонғанан диспансеризация кабинет өлелер опсайал тонтын тақса кейкірдірінді. Маннан кета толыру тұттан сағалан қан, биохимиян алғынылалар, яғынылар, спирограмма ден приборға тыңаны көрілдір. Мандық бір-берке қысынне отуд бір күнігер дері салғаныға, бір-беркелені босқо, бұқұрды қабанда ғулан электрінен әмегітілдіға. Білеген ұлысқа коронавирус инфекциятын ғылжыбыт жон ақсаны тұхынша ғуын бір болла, келінгі сұққаға үз кейі ғылжыбыт әбелетін әрсет туын кейі жиыға әғолыр ұш. Үлебетігер боллағына бұт оқпыт харазы бір күнінен білдір, әветтен кейі ғауыжы аналистары түмігін таққан келір. Бұ кейі бетін болына қасты күнінен соспаққа б Бүкейі хасырды анализ тұттарын бұ мантық әйбітін бартын ағам барын, әветтен кейі әкелін ұжы білен қалыр. Республикаты Акеленичскай Балыға коллектива оттукка бәлемінен корпустырғар арас көрін өрімейін ұйдар. Балыға барта 12 корпуста қазбирделегер ошыратынан үләне өміріден әрәлілер. Қолыбыра пренатальны кенге әркен тас өттін, оны түннүктерін тұмны құрдатта абатын тұғығар ұлсалылар. Итенде Джейіз Баранын тұпсырыға бұдар қайуле барар. Онтон Балыға үйіз корпуғығар саңа лифтері тұру рухтара, бары тұтуларға ұғы тұрбаларын суялар, оны датын үлені ұталар. Күн бүгін чөлігер түйерәріле ағуын бұрғына ұңғылы бұд. Атыржа қайынбіре әгердері барыта селеген сетен ететі барықтақ. Дұрубия қарыстабыл министерстіпеті өремеңге ден бұйыл 30 миллион сол көбай көрбіт. Самый главный, основной здание вот перинатальный центр Гавиле Хабулотра. Он на блин пятый корпус Гавиле уже темптенне. Он на была на утепление тохтенне уле. Утепление ограждающих конструкций окон дем болар. Он на была на тон по всему зданию сюстюрден хетте. Тюнюк ремонтнда. Фасадный утепление Екі тәңчеттен таққа квадратный метрі утепление үледі барар. Онына замена дверей. Чырапчылығын башарин атынан сыллан ғыртос қолыта екі сыллағыты ғран сүйен тұз қолытығар үйерағыри смарт әйгетін терейден бұра егіз ағылабыда. Онтон байылғыттан смарт агресредаден тұз қолу ғолыққа келерер. Бұтығынан келер сүжекке. Георгий Башаринатның жүріпчілуғын сылан агрохайс қылағыз қолата инновационный проекторы олыққы келдеріге ұлсан үлелігер. Ол құрдық бұйыл өйдіғ теплицыны үлелетен сағалабыттыр. Ол әбетер анал пиролажене көметінен ұрақтан сылден теплицағыр ұғыда күт оққын сүрюкетен форташқатын ағын сабан дебері қынсөп. Смарт теплица өт агроклаудтен пиролаженеінен барар. Кене қантан бар, қанна бар, қайданғын қолыбыра қол боққын өп. Интернет әрі бар болынады. Қастағыны кеяқы құлбық құнып, қолыбыра хүйбетші де болдың, қасты болдың, барығы әлбәқ кеяқы құлбық құнып, тұтты құнып маны. Бұ приложениені жүріпчетағы тұйқа әстіватын агентстывата аян ұлысқа денетер бұланына құлеті бос қолыттан сағыламыд. Смарт теплицені үліға келдерейіні бейіз қолы күхіңгіттан сағылағып бұт ол күрді қанбастан бұл жүріпчілу ғығар үлі тұрырды қай әстіватын сайынлары агентстыватығар кейреммет сөбілен түхәрсен үлі бітін сағылағып бұт. Ол күрді бейі қай тесіңтір программия әнің кенті Беканов Құтуытын итейіні тұлайбат күрдіғыз жонға ұрдықта бұғастақ. Оның бұ саңыз үйрәне нехіленнеға тарғатарғына мастер-кластары агрос қолайлы әттері ұңырықтары. Анны Сменова, Нюргена Осипова, Сақы телевидениеті, Чырапчы, Сылан. Токияға ұтылылар Паралимпиадаға үз саға күйі күттіға. Қарбағанға Анастасия Диадорова, оғынан ұтыға Степанида Артахинова, оны олорын әрәвалей болға Алена Дмитриева Россия чейін көмізге өқтірі. Барыта Паралимпиадаға Россияттан 204-дің бір спортсмен 19 көрінге күттіға. Тыңағынақ күріқті етір жақайын сүрбет өрдіптен балағынайын бәйіз күнігердері болуға.
Жукусыга бокса бүтүн Россиядагы чемпионаттар сүймердир күрөктеги ыдыллар бөдөң турнир сахасырын боксага федерациянын президенти Александр Федотов сырды керегернанар. Күрөктеги кыйби хенсла спорту барыгар көрөчтө сугутуллар. Турнир харылыдыгар Татьяна Филиппова сырытта. Бүтүн Россиядагы А-класстагы бокса добун түхүлгетигер дойду хүрбек регионуттан 5-9 спортсмен күн көрсөгө. Манны көрдүк тахымнак күрөктеги саха сиргер ыдылдан саха үчатыгар кең артыгы арыйга. Менге Хангалас Павловскайыттан түрүттөх Мишель Михайлов бу турнирге 5-2 килага кирисер. Кини быйыл республикага Улахан жонго 2 семестини ылар сетиспиде. Төт бой көтөстүм, бастыгы боем Ростовская область олун катагисеби. Состав почти вардарым билевиндиха кисепет. Оттон Ростов облагын бөгөһү Хүрбехаста Абдулла Гасанов сымса түрген болан онна кеннигер үгүс ситилях кихи быытынан буда сырыга саха сириттен утарса ачытын элбах очконун кыйда. Думаю, нормально провел бой. Думаю, все еще впереди. Еще 3 боя, чтобы одержать победу, получить мастера спорта. Конечно, было не очень тяжело. Думаю, дальше сложнее будет. Биген 2 ыяхынгы республика өссө бир эреле Николай Григорьев болар. Кене Чурапчы институтун үхүз куруухуну студиона. Боксанан жарыктамыта аксыз сыла. Белем шуэй, манита хатакан сбордам пыт бойнина. Онна белемнинен, бары командандан белемнинен манна келді бит. Ики тыгынча 13 сыллактан турнир саха сирин боксага федерациятын президенти Александр Федотов сырдык керегер ананар. Быйылгаттан Россиядагы чемпионатка сүймердир түхмөгөнүн ыдылдар. Юрюля Кахылыга Александр Иванович кергене онна уолу кыттыын ылдылар. Агамыз Осколат кемиттен спортунан жакнарата боксунан. Оскола жан Сирийская гадия жывыта, Дарный кисти жывыта, потом студентный жан Москва Юрнаджа. Московская область нерты бута турнира кетенче 10 султан болар, бастан Чырпче бута, республиканская, 15 султан российская бол бута. Белетир боллаққа 5-6-16-14 яғындарға чағылқай көрдірулі ақтыр Россия спордын мастыра норматын толыр оқтыра. Оттон чемпион үрдік атын сөппіттер Кемерова Коракы ғытылар Россия чемпионатығар кыттабарар путевканы тұт оқтыра. Менен белем немиттер, бага спортивный сбор дарастылар. Оно то будет егин бу маньяттак лагерге эми белем немиттер бу көрөктөгө катынылачак. Турнирге Москвадан, Санкт-Петербургтан, Хабаровскайтан, Онада, атын Короттардан, Нороттар экерлерин агатахымнаак 30 сүжөө келен сыналыр. Көрөктөгө тыржак айын маңдайгы күнүгөрдери КЫ 5-сыла спорт дабарыгар көрөчтө сок ыдылыга. Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Сахателевдинете, Жукускай. Сонуну манан түмөктүбүн этеңге болуң көрсөк канери.